projektu Zeleno želimo smo ustvarili blagovno znamko Kult Natura, ki združuje 4 mikroproizvode, in sicer vino, kulinarika, narava in gibanje in rokodelstvo. Ti 4 mikroproizvodi povezujejo ponudnike iz zaledja in jih združujejo v enotno blagovno znamko. Kroz projekt Zeleno želimo odlučili smo povezati turističku ponudu prekogranične suradnje između Slovenije i Hrvatske i na taj način smo i prijavili projekt Zeleno želimo. Nositelj projekta je Kmetijsko-gozdarski zavod iz Murske Sobote, a partneri na projektu su ITC, zatim Zavod za okoliš i turizam Dubrovnik, Hrvatska gospodarska komora, Županijska komora Varaždin, a naši pridruženi partneri su grad Varaždin, turistička zajednica grada Ludbrega, zatim općina Veržej i općina Dubrovnik.